A Christmas ahut ta labangso la theme ta penang ongdung atum pen, hikhok atum pen long tahai. Sitame kopi apotsi pini nelitum labangso alam chethan thu nangkok, lapen kopi apotsi pini labangso alam itum chirui pon thu nangkok. Kaiketa aningkanvang a Christmas. Nelitum nanglitum karju pon atengsi nelitum pining aningkanvang ason athak labangso Christmas. Mane labangso nelitum Jisu Khristo aphan kekroi arat atum anke pini lapusonsi nelitum aphan mahang thekpilo, athema labangso mahang thekpi lake nelitum kadokave monit atum aphrang ako pen tame, kecheng ahut pen tame, ningkan 2000 aphrang lapusonsi monit atum pap pensi plengsetlo. Si labangso pap pen kapejokji aphan alangli pini Bethlehem along alangli nelitum aphan mahang nangthekpilo. Lasi pini arni sitame nelitum labangso pen apot, nelitum akejok kelong apot ning arong pen kachehok pen nelitum labangso Christmas mate Hemphu Jisu Khristo mahang nangkethekpi arni, nelitum labangso arni sitame deng pamelo, lapen ning arongpiklo. Nelitum lapuson apor ahut kadokave dak Serlong Chor Mondoli keja lapen member memberpi lapen kebi kethe sarpi sarpo do-an tame nelitum ning arong chipisi pining labangso Christmas aphan nelitum mesen pen deng pon longlo. Lapen nelitum klardaklo, lake nelitum peklar pon thu lahelo, nelitum labangso Christmas lake ahokpet abangke nelitum akejok kelong apot nelitum aphan labangso Jisu Khristo lake nelitum aphan mahang nangkethekpi pen nelitum abadokave alangphan kekroi arat atum anke labangso arni pensi nelitum akejok longtanglo. Pensi nelitum pini anta kadokave dak alangphan kekroi arat atum do-an pen nelitum alangliphan akiru lapen karcho pen anong pethelo. Pining Christmas nelitum la-ansi labangso alam hanchotlo. Tirikam atum aphan karju pon thu kangtung lalo. Nanglitum kopine KAAC aphan kachiningri pon kangtung ning hang do ma? Do pulote nanglitum pachininon. Aphrangsi ke 18 News Diphu channel atum aphan ili aphrangsi kapejok abang, Hemphu Jisu kahacher ni pusi abang putin aphan tame neli Christmas akardom pajirlo, kardom. Nelitum ladak Serlong Chor Baptist Mondoli sitame Christmas pu katalon aphong do-olo, ningkan do-olo, nelitum ningkan 25 anta Jubilee thu-et anlo. Sitame nelitum amondoli kapuri lake neli kachethan dak ke lahelo. West Karbi Anglong, Hamren constituency alongsi nelitum purilo. Lapen purilo sitame nelitum abang paphidun hoi ason la, nelitum chetheklong ke. Athema nanglitum theklongji la nelitum kardom hem sitame lapu-an meme lang. Lapen ke neli kachiningri kangtung lahelo, Karbi Anglong keja atum aphan sitame. Ladak nelitum amondoli aphan sita paphi-olang pusi lapuson nelang pon asonte, ta neli chiningri dun ingtunglo, ma chiningrilo.